Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aijja 24 tarík Marc 2025, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Bangladecór kempottún Rohingyaye hoiyé dé kissú updator hóbor loiyóre ARC Rohingya Mediar torfóttun házir ói giyé. Hóboror tofsil. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar refugir kempot asé dé Rohingyar elomdar, Rohingyar murubbi, Rohingyar mastor, Rohingyar alem, hár dokkar manúic ókkolor torfóttun e hotáganoré elan gorí dec duniyar muúntun aiyér dé zoldittú zoldi Rohingyar mamalaré hól gorí do. Ar zodi tuáñra zodi Rohingyar mamalaré hól gorí di nofaró dé óile Rohingya ókkolóre tuáñra ze torika loi faró, e torika loiyóre dec duniyaittún modot diya foribó hoiyóre yó Rohingya refugir kemp ókkolóttun Rohingya ókkolé elan gorí aiyér dé yó asé. Dec bidecót asé dé Rohingyar lidar, ektivist ókkolór hañsé Rohingya kempot asé dé ítara e hotáganoré elan gorí aiyér dé, ó dec bidecót asé dé Rohingyar ektivist lidar ókkol, tuáñra koumolla ham goródde eddúr loi enaf noóibo, aró age zaiyóre cántir torof loi nizor koumolla ham gorí zaa foribó. E ham gorá loiyóre honódin Rohingya ókkolé Arkanoré wafes nofaibó hoiyóre yó Bangladecór kempottún Rohingyar hár dokkar manúic ókkolé elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan raijjor bútore Mogor dhai Mog bagi ókkolé Rohingya ókkolór uore din din zulum ókkol, jinosaid ókkol, rep ókkol, hár dokkar ocánti ókkol Rohingyaré diyaiyér dé yíanolla bóli Rohingyaye zanoré basaibólla honóboitta Bangladecór kúle faraibólla saádde Rohingya ókkoló din din buddhu óiyoré mori zargói dé yíanoré yó kempottún perecanir sáte Rohingyar elomdar zibár nam Kimong hoó de íbar torfóttun elan goríyoré aiccé. Bangladecór kempor mazé Kutupalong kemp 1-or mazé asé dé Siya Monting hoó de íbar torfóttun e hotáganoré elan gorí aiccé dé nizor koum ettefak óibar thaim, nizor koum zodi ettefak noó dé óile nizor koumor bútore din din fitna fasad ókkol baríyoré aái zaibói, Arkanó Rohingyattún hári zaibói, Rohingya yó Arkanottún mithái zaibói hoiyóre yó kempor Rohingyar zimmadar ókkolé perecanir sáte elan goríyoré aiyér dé yó asé. Bangladecór Teknaf elahattún 60 zon foijjonto Rohingya ókkol Bangladecót sára loibólla Arkanottún aiyér dé thaimor mazé buthíyan dhufíyoré 25 zon foijjonto ziyata failé yó sairgúa mora lac faiyé dé yíanottú argínor honó mora lac ó nofa, ziyata yó nofa dé yíanoré Bangladecór border guard BGB torfóttun elan ókkol goríyoré aiccé dé yó asé. Arkan raijjor bútore Rohingya koumor uore zodi Mog bagiye zulum ókkol nogoittó bóli honódinó Rohingya ókkol begór boniyoré Bangladecót sára noloitó hoiyóre yó kempor Rohingya ókkolé elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkanor wotoni decitta Rohingya ókkol házar bosór agolóti Arkanot táki aái baade Rohingya ókkolóre zodi Bengali hoiyóre zodi Mogor dhai ókkolé estemal gorí aiyér dé óile Rohingya ókkolé honódin hotá yíanoré kobul nogoríbo dé yíanoré yó saf gorí kempor Rohingya ókkolé elan goríyoré aiccé. Dec bidecót asé dé Rohingyar ektivist lidar ókkolór hañsé eddúr Bangladecór kempot asé dé Rohingyar zimmadar ókkolór hañsé Rohingyar murubbi ókkolé e hotáganoré elan gorí aiccé dé, ó Rohingyar elomdar ókkol, ó Rohingyar lidar, ektivist, zimmadar ókkol, tuáñra doro ói zogói, tuáñra hotáre saf gorí dec duniyar muúntun elan gorí de félo. Íd baade Rohingyalla honókkan sóiyi torofar ham ói aá foribó dé yíanoré tuáñra elan gorí do. Bangladecór zobinor uore uggúa Rohingya yó kempor mazé ar tákito nosá. Bangladec hoóde yían ekkán cóñço dec, manúic bicí, lamba thaim foijjonto Rohingyaré zaga diyóre aiccé. Ehónor thaimor mazé añára ar Bangladecór mazé fuñzá bointo nosái, ar añára Bangladecór mazé yó Bangladecíttaré ocánti dito nosái. Añára decót añára wafes zaito sai, añára Rohingya ókkolottún dec asé, añára honókkan eddin no eddin cántir torofar Arkanor zobinor uore ham ólo gorí faijjum hoiyóre yó kempor murubbi ókkolé uzor di diyóre 23 tarík Marc 2025-or hálotor mazé elan ókkol goríyoré aiccé. Dec duniyar zimmadar ókkolóre e hotágan elan gorí aiyér dé, de, Rohingya ókkol kemor mazé bicí ocántit asé, goromor thaim ailé gorome furi luksán ói zargói, zóror thaim ailé zóre bizi luksán ói zargói, cítor thaim aiyé de óile cíte cít gorí manúic ókkol, murubbi ókkol duniyaittú zargói de yíanor dó asé hoiyóre yó kemottún elan ókkol goríyoré aiccé. Decór zagar mazé añára ar zibon goittó nosai, nizor wotonot zaiyóre añárar torika loiyóre añára ham goittó sai hoiyóre yó kemottún Rohingya ókkole ímmot goríyoré elan ókkol goríyoré aiyér de yó asé. Bangladecór Chief Advisor zennúa Dhaktor Muhammod Yunus asé, yíaguáye Rohingya koumolla bóliyoré cántir torof loiyóre ham gorí zaibou hoiyé de yíanolla bóli Kutupalong kemp lóti cúru gorí 33 cán kemor Rohingya ókkole Bangladecór hókumotor becá becí cúkuriya yó adai goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore ocántir zibon gorér. Arkanot añára wafes zaitó sai, kiyólla hoitó saádde óile Arkanor zobinor mazé añárar lou foijjé, añárar Arkan yíanor mazé zaiyóre cánti goríyoré bosóti goittó sai hoiyóre yó kemor murubbi ókkole elan ókkol goríyoré aiyér de yó asé. Mog bagi, Mogor dhai ókkole yó din din Rohingyar hátiyari dhai ókkolore dóri zaibolla bóli Bangladecór hókumotor hañsé elan ókkol gorí aiyér de yíanor dó din din Rohingyar hátiyari dhai zodi aijjó foijjonto zodi ettefak óiyoré nizor koumolla, nizor decólla, nizor báfa sinta nogorér de óile Mog ókkol din din cóktiwala boni zaibou de yíanoré yó kem ókkolor Rohingya ókkole nodhoraiyóre cánti goríyoré dec duniyar muúntun, koumor muúntun elan ókkol goríyoré aiyér de yó asé. Rohingyar hátiyari dhair uore NUG torfóttu dó fawonti lagai aiyér de yían ekkán Rohingyalla ekkán becá becí perecanir hóbor. Kiyólla hoitó saádde óile NUG torfóttun Rohingya ókkololla ham gorí zaibou hoilé yó honó torika loiyóre Rohingya ókkololla bóliyoré ekkán sóiyi torofor ham NUG ye gorí aiccé de yó nái. Ehónor thaimor mazé Rohingyar hátiyari dhai ókkolor uore NUG torfóttun fawonti lagaiyóre Twitter ókkolottún, Facebook page ottún lekáleki ókkol gorí aiyér de yíanor dó kissú Rohingyar activist ókkolor torfóttuno Rohingyar hátiyari dhai ókkolor bisar tuwai hoiyóre yó lekáleki gorí aiyér de yíanolla bóli kemor zimmadar ókkole becá becí báfa sinta ókkol gorí aiyér de yíanor dó dec duniyar UN or uggúa de hókor dhai Fortify Rights or torfóttuno e hotáganoré lekíyoré aiyér de Rohingyar hátiyari dhai zennúa ARSA asé, ibáye kemot becá ocánti ókkol gorí accíl. Ehónor thaimor mazé íbar zimmadaroré dóra foijjé, ibáre ekcán loi zaa foribóu hoiyóre yó e torika loiyóre hotábattar ókkol Fortify Rights e lekíyoré ailé yó hotá yíanoré Rohingyar kissú zimmadar ókkole maniyoré aiyér de nái de yíanoré yó elan ókkol goríyoré aiccé de yó asé. Arkanor zobinor Rohingyalla bóliyoré dua goríbolla bóliyoré kemor Rohingya ókkole elan gorí aiyér de yíanor dó Arkanor Rohingyar honó cánti nái, thaim mozin bát gín hái nofarér, thaim mozin Allar ebadotgán gorí nofarér, thaim mozin nizor górganor mazé táki nofarér, thaim mozin nizor faraganor mazé aiyóre táki nofarér, thaim mozin nizor al các kéti wagera nize gorí nofarér de yíanolla dó becá becí thiañ foicá ókkol loiyóre Arkanor Rohingya ókkol bazi giyói de yíanoré yó kemor zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. E hotálla bóli Arkanor Rohingya musolman ókkololla bóliyoré dó kemot asé de Rohingya ókkololla dó dec duniyait asé de 40 lak 50 lakor uore Rohingya musolman ókkololla bóliyoré añára dua gorí zaiyum, incáallah. ARC News ore soya, funoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.